Nii, tere. Kaheksas ülesanne on siis selline, et meil on mingi uks, mis on vaja nagu lahti ja kinni teha. Ja mõnelt poolt on mingi nupud. Võetame ühte, uks läheb lahti, ootab mõnda aega ja läheb tagasi sisse. Sama ka teise nupuga. Ehk siis kõige kergem on jälle, toome siia nii-öelda õhku peale nupudele, et need nupud üldse hakkaksid tööle. Kui see on tehtud, siis hakkan mõtlema, mis on kõige mõistlikum kasutada. Kuna aeg on juba on räägitud ajast, siis ilmselge on midagi taimeriga seotud. Aga esialgu võime proovida ka ilma taimerita, et saaks aru, et ta üldse töötaks. Nii. Võtame õhku. Siia panen kohe kolmiku. Nii, ja kuna meil oli öeldud nii-öelda nuppudest jutt, siis saame vabalt kasutada seda OR-funktsiooni. Ehk siis meil on kaks nuppu, mis on kokku ühendatud läbi OR-funktsiooni. Ja peale OR-funktsiooni ta läheb siis nii-öelda ventiili juhtimiseks. Siit läheb välja ja siis valime mingisuguse. Kuna ülesandes pole otseselt öeldud, mis ja mida peaksime kasutama, siis otseselt vahet ei ole, kas mono või biisilinder. Kui on mono, siis peab siia panema korgi. Kui on biisilinder, siis ei pea. Lihtsuse mõttes võib kasutada biisilindrit. Ja ühendame siia selliselt. Praegu nii-öelda katsetame, aga põhimõte on selles, et kui me vajutame kahte nuppu, ühte vähemalt nuppu, siis ta lüütab ümber ja püsib selles asendis. Ja nüüd on küsimus, et mõne aja pärast ta peaks nüüd tagasi minema. Nii, selleks siis kasutame vanatead skeemi. Ehk võtame kolmiku ja võtame õhku. Selle otsa pealt. Ja siis põhimõtteliselt õhkventiilist tuleb siia, üks ots läheb selle silindri juhtimiseks ja teine ots paraleelselt läheb siis nii-öelda taimeri juhtimiseks. Ja siis taimeri siia tagumise otsa. Ja ei tohi unustada ka seda, et taimeri out peaks minema nüüd selle ventiili juhtimiseks. Ehk siis toimub see. Võetame nuppu suvalist. Siis ta ootab mõnda aega ja läheb uuest sisse. Võetame teist. Toimub samasugune asjaolu. Või siis mõlemad koos. Uks avaneb, ootab mõnda aega ja läheb tagasi sisse. Et kui ülesandes on öeldud 10 sekundit, siis reaalselt ta võib olla seal 3 sekundi juures, et saaks aru, mis on erinevus. Ja selline need 8 ülesandet on, mida võiks ära õppida. Nii, 8. ülesanne oli meil selline, et meil on kaks nuppu. Tõime kohe õhu peale, et oleks olemas. Nii, ja meil on vaja nüüd leida OR function. Ehk siis sõltumalt, kui me vajutame, ta rakendub. Nii, ja mis me võtsime? Me võtsime mis tuli biisilinder. Biisilinder ja selleks võtsime tavalise ventiili. Ühelt poolt juhime ta
peale OR funksiooni. Siit teeme õhku peale ja see oli ühendatud otse silindrisse. Nüüd peaks mõnda aega ootama ja ise tagasi tulema. Selleks me võtsime timeri. Timeri alumise otsa ühendasime õhuga ja selle otsa ühendasime juhtimisega. Ja nüüd idee on selles, et kui siia õhk saadetakse peale siit poolt, siis timer rakendub ja mõne aja pärast paneme ukse uuesti kinni. Vajutame esimest, vajutame teist, vajutame mõlemaid ja siis mõne pärast läheb tagasi sisse.